Ngapa sih lu genit banget sama gua? Apaan sih lu, GR banget jadi orang. Nah, coba be, ntar kalau lu mau nyowel gua ntar Siapa yang nyuel lu? Di rumah. Ya elah. Jangan nyolek-nyolek gua baik. Siapa yang nyolek, Bang? Aku lagi makan. Eh, Darja, Apa, Pak? Nih berapa lu? Bangun lu. Eh, bapak mertua. Mbak. Ada urusan di rumah. Makan bakso sama dia. Udah, tunda makan bakso. Ayo ikut gua. Mana sih, Mbak? Ah, udah jangan basa-basi gua. Gak tahu muka gua lagi merah begini. Mana? Udah cepetan pulang. Nah, ini baksonya gimana, Bang? Bakso. Mbak, bayarin dulu, Bapak. Jadi budak gua bayarin bakso. Bayarin dulu, Bang, kebiasaan. Cepetan. Gak seru banget, Bang. Bang nih, Bang. Ayo, Pak, balik, Pak. Apes mulu gue jalan sama lu, Bang, Bang. Udah makan yang kenyang. Abang aja tuh yang ngabisin. Orang lagi makan enak-enak. Lagi makan enak-enak ini mah kita disuruh pulang. Kayaknya mah ada lamaran ini, Bapak. Ya, lamaran kentut. Gua elah. Lah, yang Katanya mau nelpon ya. telepon dari mana? HP-nya hilang. Mana kita beli HP? Udah beli 2 juta. Eh, jangan dah pulang. Ayo buruan katanya. Buat Yaya kali, buat cewek yang lain. Ah, dia suka begitu. Ah, dah, Abang, abang dulu. mana? Bang, lu. Mau lamaran kita. Lamaran, lamaran. Abang pulang dulu ya. Ya udah, Bang. Ya elah. Ah, biar kesel gua kalau ngeliat Yaya mah hati gua kendor tuh. Ya, Saya kenal sebulan sama dia, Mbak. Mbak, Kenal, kayak muka agak, kayak. Baik. Tenang, Mbak, tadi saya di jalan. Dasar Bapak nih. Ayo, Bapak. Keterlaluan ya lu. Terlaluan apa sih, Bang? Kita tuh marah baik orang lagi makan bakso enak-enak, ge. Enak emang bakso mah. Tadi kalau gua ngomel di sono gua nggak sopan. Orang tua mana? Emang mau beliin emas berapa gram? Siapa yang mau beliin emas? Dan tadi Bapak katanya Kawin no, no, manak gagong. Sewot gua. Ngapa sih, Bang? Emang, Bang, emang awal mulanya ngapa? Ngapa? Waduh, pakai action lagi. Ya ngapa? Lu niat muka gua udah merah. Ngapa? Gua tanya HP gua lu kemanain? Apa yang mana, Mbak? Ya. Akal lu akal kancil. Yang mana? Apa yang mana? Emang Bapak punya HP? Kapan beli HP-nya? Saya udah tahu. Itu Samsung. Sound Busung. Samsung. Samsung. Ya, Lah saya mah kali itu nemu di meja, ge. Kira udah punya siapa? apa punya gua? Punya Baba. Gua jual beli itu 2 juta. Gua lu tau gak lu? 2 juta. 2 juta. Saya beli pego, Pak. Saya jualnya, Mbak, sama si Yudin Pengkang. Lu jual berapa? Pego. Waduh, Darja. Lah emang apa, Mbak? Untung gede dia. Gua beli 2 juta lu jual. Berarti brengsek tuh, Mbak, si Baba lu si Udin tuh ya. Lu yang brengsek bukannya Pengen dia. jual-jual baik ya, Mbak? Eh, Yang jual siapa, Mbak? Lu Tapi kan dia jualnya murah, Bang. Kalau mahalan 3 juta kita ada untungnya, Bang. 3 juta. Jangan nyalain orang. Diri lu koreksi lu bener belum? Emang matematika, Pak, dikoreksi, Pak? Gagal lu kawin. Bagian si Udin saya cariin dah. Oh, lu di cariin kemana? Orang udah digebukin. Iya, Pak. Akhirnya minta pengobatan muka. Waalaikumsalam. Bang, Saya tamu lagi. Mbak, ada wadon dari mana nih, Bang? Ah, ini. Duduk, duduk. Kemen juga, Yaya juga. Ini lain satu, 3 biji, Pak. Mau nagih, nagih. Saya satu, ge. Berantem baik. Kurang berapa duit kemarin? Gocap. Cia, gua gocap. Iya, lah gocap mana dari kemarin? Iya. Lu tuh minjem gua apa dulu, Neng? Lah, apa yang butuh? Lah ada apa? Enggak, gua ngeliat. Lah lagi ngorek-ngorek baik. Gua ngeliatin muka lu jadi grogi. Nih gocap deh. Tambahin meren. Ini jatuh cepet Nah, ya. iya, kan lumayan bakal beli pensil alis sama Ya, genju. lu mah kagak dandan cakep udah. Iya. Ya udah, makasih ya, Mbak. Ini lu. Lah, Waduh, ini gara-gara lu tidak ada begini. ngapa emang lah saya udah tahu. Utangnya gocap minta cepet. Lah, lumayan. Aduh, kemana si Gajah ya? Bener-bener anak berkewala, bener Gajah. Udah nih, Orang ikut-ikutan. Assalamualaikum. Salam. Kalau gua pikir-pikir, nggak kehabisan pikiran gua. Banyak banget kalau mikirin anak. Yang begini, yang begitu. Hah, daripada gua stres. Mendingan gua ngopi di warung kemen. Udah temenanan, gua berdemen kayak kagak. Saking pusingnya kepala gua mikirin anak. Men, gua mau ngopi ke warung lu. Daripada warung sepi, mendingan tutup aja. Eh, ada bapak saya. Ini warung nutup. Iya, habis diutangin mulu, makanya bangkrut ini. Daripada tutup, mending saya mau jalan aja. Utangin aja sama cabang si Jabri. Bangkrut bisa warung lu. Iya, mereka orangnya aja nggak mau pada bayar, Bapak. Dagangnya sepi ya kok. Iya. Pengen rame. Iya. No, tempat orang kebakaran. Bisa aja. Biar kelentap lo. Kebakar dong, gantikan aku. Waduh, keren banget. Mau kemana lo? Mau jalan-jalan. Ya elah, lagu lu, kemen, kayak kuntilanak kagak ada ratunya. Bapak mah jangan gitu atuh, Bapak. Ya masa udah cantik begini dibilang kayak gimana gitu oh. Ya, nggak cantik dari kentut. Bapak mau apa kesini, Bapak? Mau ngopi. Eh, ngopi. Ngopi warung tutup. Ujung-ujung pala gua puyeng. Ya udah, daripada ngopi kan warung tutup. Mending Nah. kita jalan aja yuk. Kemana? Kemana aja? Gua mesti jalan-jalan sama lu. Iya. Sama gua jalan sama kuntilanak kagak ada ratunya, men. Buset. Si Baba sama pengemen. Bah, di jalan aki-aki. Duit lagi baik ini mah nih. Gue laporin ke Cing Yaya nih. Bisnis nih duit, gosip-gosip baru. Gue laporin ah. Bapak jangan begitu, Bapak. Ah, udah, no smoking. Bapak! Ah, Bapak! Mending ikutin si Bapak aja. Mau kemana tuh si Bapak larinya? Nyapu ah, rumah kotor banget ini. Kenapa, Brik? Ini ngapain, Pok? Lalu lihat gue lagi ngapain ini? Iya ya. Pok, ada berita bagus, Pok. Berita apa? Hah? Berita apa sih? Si Baba. Nah, Bapak kenapa? Kalau mau berita bagus mah kudu ada. Jasa banget malah gini. Bagus ada ininya mulu. Lah, ongkong lah kita kan capek nyari berita, Pok. Bukan Bapak kecelakaan apa ngapa? Bagus ini mah dah. Buat masa depan, Pok. Oh gitu. Ah, ada giniannya dulu. Gue punya enggak ya? Gue perasaan punya 5.000. Ada itu, kemarin kan dikasih. Nih, gue. Tuh. Goceng. Jadi goceng kita dapet. Sepotong doang, goceng mah beritanya kurang. Nah, kalau yang lanjut berapa? Tuh, atau lagi tuh sebentar. Nah, ini dah kasih yang Nah. Nih, goceng ke sini ini. Udah. Nah, lu nggak lomba duit temannya, hijau. Udah. Ini, Bo. Apa ya? Si Baba tadi, Bo. Kita lihat ya. Jalan sama Pokemon. Sama Pokemon itu kan warung itu. Iya, gue ngeganjel banget itu. Nah, emang janda genit itu mah. Iya. Emang Bapak gebetan saya. Nah, iya, daripada ntar direbut, ayo. Sampai mesra buat begini, Bu. Gitu, Bapak. Bu, gandengan, tahu mau kemana sonoin. Beneran, Bo. Nah, biarin besok kalau nemu Pokemon, gua hajar dia. Bener, Bo. Iya. Samperin aja, Bo. Beneran dah. Iya, tuh gua samperin ke warungnya. Heeh. Gitu doang beritanya, Bo. Tapi bener lu ya, jangan bohong ya. Beneran, percaya beneran sama saya mah. Bohong juga. Lu biasanya kan tukang bohong mulu. Ora, beneran. Ya udah. Ya. Makasih nih ya. Iya. Ayo, Assalamualaikum. Salam. Ih, Toki Aki. Kita juga kalau ketemu gua marah-marahin dia. Kurang ajar banget tuh si Kemen. Gebetan gua main ambil aja. Tak kalau ketemu gua labrik dia habis-habisan. Awas aja dia ketemu juga. Emang ababanya juga kali ini. Orangnya selingkuh sama kita. Oke. Ada si Jabri. Mau kemana? Mau ke sono, Po. Mau nyari apa? Nyari sesuatu. Duh, ini sampai montok banget nih, Po. Sampai aduh, sampai menor kita, sampai terpesona ngeliatnya. Aduh. Masa sih? Duh, sampai cakep banget. Mbak mau kemana, Po? Mau nyari Baba. Nyari Baba? Baba ke sono tadi, Po. Kemana? Tapi ada informasinya nih, Po. Apa? Tahu sendiri lah kalau ada informasi mah. Apa itu? Ah, nggak ngerti. Koma? Mau informasi yang lengkap gak? Iya mau. Ada ininya dulu, Po. Apa itu? Gatel? Iya kan gatel. Gatel. Ada cuannya dulu, cuan, cuan. Cuci apa itu? Cuan. Apa itu? Fulus, fulus. Mau informasi lengkap gak tentang Baba? Berapa? Gocap dah, gocap. Gocap mah aduh. Mana lihat? Saya buat empo ya, buat ongkos. Iya, itu, tuh. Yes. Udah itu, Oh, ini. udah. Kalau duit. Lengkap ini informasinya. Apa, informasi apa? Tahu si Baba kan? Tahu ya. Gimana itu si Baba? Gini, Po. Ya. Si Baba kan demen banget sama Mbo, Po. Masa? Iya, aduh ngeliat body Mbo yang aduhai, yang semok, aduh, cuman dia malu-malu, Po. Ih, aturan mah nggak usah malu-malu kalau Oh. suka mah ya. Bener, coba kejar dah. Nah, tapi ini, Po, Apa? Dia kan ada Mbo Yaya tuh, Po. Tadi lagi jalan, mesra banget. Itu dasar nenek-nenek. Iya itu, janda bodong, kegatelan banget Bapak itu. sayang aku. Padahal punya Mbo itu, Po. Cantikan juga saya. Lu jauh kemana-mana. Sekarang dia jalan sama Mbo Yaya. Di mana? Oh, sono di udak dah. Sayang banget itu Baba, beneran dah. Liatin aja. Ntar direbut tuh sama si Po Yaya, beneran, Po. Gue jambak ya. Jenggut, dodok kalau perlu. Liatin aja. Udah udak sono. Cantikan juga aku. Jauh kemana-mana. Waduh kalau Kayak toren air. Beneran. Udah kejar, udah kejar. Ya udah, makasih. Iya nih. Ini makasih banget ya. Oh iya. Nanti kalau misalkan ada info lagi kasih tahu ya. Pasti selalu itu mah. Kalau masalah duit mah ya. Oh iya, siap. Lu kemet ya? Iya, kenapa? Eh, jadi janda mah jangan kegatelan, orang mah. Eh, lu juga janda. Lu janda gak ada sertifikatnya, emang lu janda bodong. Lah dikira tanah kali sertifikat lu. Eh, iya, gua ada dasar gatel lu yang gatel. Lu body lu kayak gentong air juga lu. Eh, mendingan gue seksi lo, gue cantik. Juga. Terus mau lu apa? Nah, lu maunya apa? Hah? Lu berani? Ayo, lu berani mah. Lu jangan lari lu ya. Lu berani sama gue? Eh, siapa yang takut? Gue juga berani. Ayo, lu berani. Berani lu. Gue juga nggak takut sama lu, mah. Ya, berani lu ya. Gak ada gudik lu. Lu berani gue. Ini ada apa ini? Ada apa ini? Eh, lu jangan campur. Udah, lu. Apa sih? Lu jangan ikut campur ya. Oh, makan gue biarin dia mah. Gak bisa ini. Lu jangan ikut campur. Ini masalah Buset, ya lagi berantem ini jadi saya yang kena korban ini. Lagian lu ikut campur mulu. Nih yang dasar nih. Emang Nih, dia masalahnya nih. apa sih? Ini bangnya ngerebutin anu aki-aki. Siapa yang ngerebutin? Emang babanya demen sama saya. Emang dia emang bukan calon laki Ya encing ya? elah, jobang babanya si Darja. Jibang aki-aki udah bau tanah masih direbutin. Menurut lu bau tanah, tapi dia demenan aye. Bohong dia demenan encing. Orang mah nyari apa yang lain? Ininya aja nih. Lah Soal ini. keganjenan. Eh, lu matre, gue mah bisa usaha dagang warung. Eh, gue bukan matre, Jualan bukan matre, kopi. gue mah bapak sayang sama gua, cinta sama gua. Bohong. Kalau Dia lu mah baba cuma cintanya ngejuta sama aku. doang. Udah ya, cing pulang cing ah. Enggak, tar dulu nih, ceritanya begini, masalahnya nih. Masalahnya gimana? Baba, kata si Jabri katanya jalan sama ini nih, sama si janda kegatelan nih. Eh, kata si itu Jabri Siapa? katanya si Baba jalan sama dia katanya gitu. Ya elah, lu berdua itu dikerjain. Emang dasar si Jabri. Siapa yang ngerjain? Lah, si Jabrik. Kurang. Biarin tak kalau ketemu si Jabri, gua unyang-unyang dia. Udah ya pulang ah. Malu ah. Mana lu? Pulang. Belum selesai, heh. Belum selesai. Heh. Belum selesai. Hih. Untung aja ada si Caplang. Kalau enggak udah aku bejek-bejek pakai bikin bala-bala itu orang satu. Dasar toran air. Udah ya cing ah, pulang. Gua masih kesel sama anu sama janda. Malu, malu sama orang no. Diliatin no. Kegatelan lu. Udah biarin dia mah biarin ah. Saya cuci muka dulu. Makanya cing, jangan berantem mulu apa? Habis gua kesel. Saya. Ada apa, Pak? Ya ya, sayang. Ngapain nanya saya? Jalan aja sama janda gatel. Jaya sayang. Ngapain lu? Baba, ngapa lu? Gua gak ada urusan sama lu. Orang habis berantem. Jalan aja saya. Lah. Jalan aja sama janda gatel no. Ngapain nyariin saya? Tahu gatel lu orang garuk. Emang aki-aki kegenitan, ganjen aki-aki udah tua. Mantep menyerebutin. Jaya, makan bakso yuk. Enggak. Udah cing ah, ayo cing ah, jangan diladenin. Ngapain ngeladenin aki-aki? Iya. Gua bingung sih ayah. Tumben ini ada apa nih ngetel pakai marah-marah sama gua? Biasanya mah baba sayang. Nah ini mau boro-boro sayang. Nggak, gua benci. Apa masalahnya lu aduh? Takutnya nih. Kesono kagak, kemari kagak gua. Akhirnya gua berangkat. Ini cekubrak gua. Duh, Yaya. Kagak jadi gua kawin dulu ini. Enak bener hasil boleh nipu. Berantem-berantem dah lu pada. Ini dari Mpo Yaya, ini dari Pokemen. Setiap hari aja begini, menang banyak gua duit. Gua cari mangsa lagi ah.